Nyob zoo ib tsoom kwv tij, hnub no nej ua dab tsi lawm xwb os? Hnub no yog hnub so lawm, yog li ntawd peb los so ces peb mloog sab sij huam thiab peb mloog neej neeg dab neeg rau saum huab saum cua koom kev lom zem ua si xwb yom cov phooj ywg yom. Yog li ntawd cov phooj ywg, hnub no yog hnub so ntawm peb txhua leej txhua tus ces kuv thiaj li npaj tau ib zaj sab sij huam yuav muab coj los tham piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj uas sab sij huam no yog kuv ib tug npawg Hmoob Vaj, nws mus ntsib qhov teeb meem no thiab nws thiaj li tau hnov cov neeg uas ua hauj lwm nyob rau hauv lub chaw ua hauj lwm hauv tham rau nws, ces nws thiaj li tau hu xov tooj los qhia rau kuv. Ces hnub no yog hnub so, ces kuv thiaj muab coj los tham piav rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd zaj neej neeg no kuv thiaj li muab tis lub npe hais tias poj niam ntsib hluas nraug qau loj, poj niam thiaj li lom tus txiv. Yog li ntawd, muaj ib lub zos, lub zos ntawd mas kuj yog nyob rau sab teb chaws Thaib no ntag, tiam sis kuv yuav tsis hais tej zej tej zos ntawd los yog yuav tsis tuav leej twg lub npe rau zaj neej neeg no, es kuv tsuas yog muab tham rau peb mloog kom peb nkag siab thiab peb thiaj li tsis laj laj nyob xwb. Ces lub zos ntawd nyob rau pem toj siab ua ntej thaum nkawm niam txiv ntawd yuav sib yuav. Ces nkawd ua nkauj ua nraug sib sib hlub sib sib nco, ces koj los yeej tseg tsis tau kuv, kuv kiag los kuv yeej tseg tsis tau koj, ces ob tug thiaj li sib yuav. Mas thaum nkawd sib yuav ntawd nkawd nyob rau pem toj siab, ces tsuas yog niaj hnub ua zaub pob thiab ua pob kws muag thawm niaj thawm xyoo tau coj los siv hauv lub yim neeg xwb. Ces muaj ib xyoos khub niam txiv ntawd mas nkawd iam no yeej sib sib hlub, lub zos ntawd ces luag tsuas cav khub niam txiv ntawd ces txawj sib hlub tshaj plaws li. Koj muaj dab tsi los koj yeej tsis zais, kuv muaj dab tsi los kuv yeej tsis zais koj li ntag. Ob leeg ib pob nyiaj xwb, koj tseem khwv tau nyiaj ntau tsawg los koj yeej pub rau kuv pom. Kuv tseem mus khwv nyiaj tau ntau li cas los txog los kuv yeej cev kiag rau koj. Ces yeej muab cia ua ke rau hauv lub phij xab ces ob leeg yeej ua ib pob nyiaj xwb. Ces nkawd twb sib yuav los nyob tau ntev niaj ntau xyoo, ces khub niam txiv ntawd twb muaj tsib tug me nyuam, peb tug tub, ob tug ntxhais. Tab sis mas leej niam thiab leej txiv nkawd ces sib yuav thaum hnub nyoog tseem me me. Leej niam nyuam qhuav yog 14 xyoo xwb, ho leej txiv ces nyuam qhuav yog 16 xyoo xwb, ces nkawd twb sib yuav lawm. Mas lub sij hawm thaum nkawd sib yuav ntawd ces nyob rau pem toj siab puab rau sab ciam teb uas Nplog. Yog li ntawd, ob tug twb muaj tsib tug me nyuam lawm. Cov hlob ces twb tiav nkauj tiav nraug zom zaws lawm. Tab sis mas nkawd sib yuav tseem ntxov ntxov ces tus txiv ces nyuam qhuav nyob rau 30 tawm xyoo, uas nyob rau pas mas li 37 rau 38 xyoo xwb. Ho tus niam ces nyuam qhuav nyob rau li uas 34 xyoos los yog li uas 35 xyoos ntawd xwb. Ces yog zoo li luag tej Thaib los yog zoo li uas tej mab Suav tej ces hnub nyoog nyob li no ces luag tus tu cev, ces luag kuj tseem hluas, kuj tseem cob xub, kuj tseem ua rau tej txiv neej los yog tias tej phooj ywg sawv daws pom ces yeej tseem muaj qhov tias nyiam no mas yom. Ces muaj ib xyoos ces tus leej txiv ntawd ua li cas los txom nyem me nyuam coob thiab me nyuam tuab kawg nkaus li. Ces nkawd khwv nyiaj los siv hauv lub qhoj qhua los yeej tsis txaus siv. Ces ua mov noj los ib tug ua ib tug yuav tau zov me nyuam, ces kuj tsis koob los yog tias tsis noj tsis thawm xyoo. Yog li ntawd leej txiv thiaj li txiav txim siab hais tias, koj niam, cov phooj ywg lawv mus ua zog los yog lawv mus ua hauj lwm nyob rau nram nroog, mus nrog lawv ua vaj ua tsev, tej lub tsev loj loj siab siab ua lawv tau tau nyiaj kawg nkaus li. Ib hlis no nyob rau li uas ib vam nyiaj los yog nyob rau li uas yim cuaj txhiab nyiaj ntawd, es lawv ua tau tau nyiaj kawg nkaus li. Tej zaum xyoo no ces peb txhob ua teb lawm, es koj nyob ces koj zov cov me nyuam thiab koj nthe cov me nyuam es kuv nrog cov phooj ywg lawv mus ua hauj lwm los yog mus nrog lawv kom xaj ua vaj ua tsev nyob rau nram nroog. Ces leej niam thiaj li hais tias, Koj txiv, zoo kawg mas, ntshai tsam koj tsis paub ntawv es mus ua lawv tsis yuav xwb, yog lawv yuav ces koj nrog lawv mus ua hauj lwm es peb thiaj li tau nyiaj siv thiab. Koj mus mas nco ntsoov hais tias peb nyob pem tsev no mas peb tos ntsoov koj xwb, es yog thaum twg koj tau nyiaj ces koj nco ntsoov xa nyiaj los rau peb, peb thiaj li tsis tuag tshaib os. Ces leej txiv thiaj tias, Ua ntawd mas koj niam. Ces leej txiv thiaj txiav txim siab nrog cov phooj ywg uas nyob hauv lub zos hauv lawv mus ua hauj lwm ua ke nyob rau hauv nroog. Ces lawv mus kom xaj ua vaj ua tsev ces leej txiv mus ua ces yeej tau nyiaj li hais tiag thiab lauj. Ces yeej mus ua tau ib xyoos txog lub tsiab peb caug. Ces ib hlis ntawd ces leej txiv yeej xa li uas 5000 6000 tej los rau leej niam thiab cov me nyuam nyob hauv tsev tau yuav mov noj los yog tias tau siv rau hauv yim cuab neeg. Ces lawv kuj tau nyiaj siv thiab lawv kuj tsis txom nyem, kuj tias tsis nplua nplua nuj, tsis muaj muaj nyiaj uas muaj ib pob uas yuav txaus coj los khaws cia, tab sis yeej txaus noj txaus haus thiab yeej txaus siv uas thawm niaj thawm xyoo thiab. Ces leej txiv mus ua tau ib xyoos txog lub 12 hlis ntuj uas peb Hmoob noj peb caug, ces leej txiv thiaj rov qab los. Ces leej txiv los txog, mas leej niam ntawd thiab leej txiv mas yeej sib hlub heev li, yeej xav tsis tau hais tias ib tug yuav txawj ua phem tau rau ib tug li. Ces leej txiv los txog ces leej txiv thiaj li hais rau leej niam hais tias, Koj niam, kuv mus ua hauj lwm nrad mas kuv pom lawv cov coj lawv tej poj niam mus nrog lawv ua, lawv ib khub ib khub niam txiv ua mas ob leeg ob leeg ua mas, ib leeg ua coj los yuav noj thiab coj los ua them nqe vaj nqe tsev tej dog dig, ho ib leeg ua coj los khaws cia. Ib lub hlis no ces ib tug ua coj los siv li ntawd xwb los twb siv tsis tas tus ntawd li lawm. Ces lawv mus ib khub ib khub niam txiv mas lawv mus ua hauj lwm ua vaj ua tsev tej mas, lawv khaws tau nyiaj tshaj thiab lawv tau nyiaj tshaj plaws li koj niam. Thiab tsis tas li ntawd na, cov poj niam mas tsis yog tau ua hauj lwm hnyav li peb cov txiv neej os koj niam os. Cov poj niam mas nws tsuas yog tias cheb thiab nws so tej vaj tej tsev uas peb cov txiv neej peb twb ua tag lawm ces zoo li tias tej kas npaj uas yuav ua coj los pua rau hauv av, cov kas npaj ci ntawd, ces nws tsuas yog los txhuam thiab los ua ib no ua cheb los ua kes cov niag ua pus los yog cov niag xuab zeb uas pheej ua txeej es los mus ua nplaum rau cov niag kas npaj uas yuav pua rau hauv av uas hauv lub ua tsev hauv xwb. Thiab nws uas tsuas yog tias los ua tha xim os, tej dog dig os, pav me ntsis sov hlau, sawv hlau tej xwb. Ces cov poj niam mas ua hauj lwm sib heev tab sis cov poj niam ib hlis no yeej tau 8000 8000 tawm thiab tiag koj niam tiag. Mas peb cov txiv neej mas peb muaj ua ua, ces peb yeej ua txog 10 moos peb caug rau 11 moos ua ib tag hmo ntawd peb mam li los pw os. Ho cov poj niam ces tsis muaj ua ua, cov poj niam ces tsuas yog ua sawv ntxov 8 moos ua hauj lwm ces 5 moos ces lawj hauj lwm xwb. Ces peb cov txiv neej mas yeej ua ua txhua hmo ces peb thiaj tau nyiaj ntau dua cov poj niam, peb mas ib hlis no mas tau ib vam ib vam tawm nyiaj li. Mas kuv xav hais tias cov me nyuam los kuj loj tag lawm thiab kuj kawm ntawv lawm thiab, wb tus ntxhais yau los kuj muaj 5 xyoos ntawd lawm thiab ces xyoo no noj peb caug tag ces tej zaum twb yuav coj mus kawm rau pom ib uas tim tsev kawm ntawv thiab. Ces yog li ntawd, koj niam koj nrog kuv es wb mus ua zog thiab wb mus nrog lawv ua tsev es wb ob leeg mus thiaj li khaws tau nyiaj. Ces leej niam mas yeej yog neeg nyob toj siab, leej txiv los yog neeg nyob toj siab yeej tsis tau pom kev vam meej nyob rau hauv nroog li. Ces leej niam los kuj xav xav pom hauv nroog thiab xav mus pom tej lub nroog loj loj uas ua li luag hais uas ntsa iab cuag ntuj tseeb tsheej thiab ces leej niam los yeej yog neeg uas nyob pem roob xwb ces yeej zoo li uas luag tej laus hais uas yeej yog neeg npu las xwb na. Ces yeej ua li hais uas yeej tsis txawj tu cev, tsis txawj tsab zaj ntshis li, tsuas yog hnav khaub ncaws tha ma das li luag tej nyob li uas tej zej tej zos uas li tej neeg hauv zej zog xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces cov poj niam thiab cov txiv neej ces yeej hnav ris Hmoob thiab hnav tsho Hmoob, tiam sis mas yog hnav cov uas ris xiav thiab mus ua liaj ua teb tej ces yeej hnav li tej neeg npu las uas hnav khaub ncaws Hmoob ib kuag nrog khaub ncaws Mab ib kuag thiab mas yom. Ces leej txiv txawm hais li ntawd rau leej niam ces leej txiv txawm txiav txim siab coj leej niam nrog leej txiv mus ua zog nyob rau hauv nroog lauj. Ces noj peb caug kiag tag nrho xwb ces twb tsis tau txog lub ib hlis ntuj, noj peb caug tag nrho xwb ces leej txiv twb mus coos tuam los yog tias mus coos daim npav uas yuav caij tsheb uas mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog hauv thiab ces leej txiv thiaj li mus coos tau ob qho chaw zaum. Ces txog lub sij hawm rov qab nqes mus ua hauj lwm lauj. Ces leej txiv thiaj li coj leej niam nrog leej txiv mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog. Ces thaum nyuam qhuav mus txog ntawd ces leej niam ces yeej tib tug uas ruam ruam yeej tsis paub dab tsi li. Mus tom tej tab laj tej los yog tias mus tej xuas kev tej xwb los tej thaum ces twb ntshai ntshai mus thiab, ntshai tsam ces mus ces ho tsis pom qab uas yuav rov qab los rau tom hoob uas pw thiab. Ces yeej caum cov uas phooj ywg los yog tias cov niam tsev uas lawv cov txiv kuj coj lawv mus ua hauj lwm thiab ces pheej caum lawv mus ua hauj lwm xwb. Ces yog lawv los ces nrog lawv los xwb, nws yeej tsis muaj peev xwm tias nws yuav mus nws ib leeg li rau qhov tias nyob pem roob xwb ces tej ntxhais tej tub ces lub sij hawm thaum ntawd ces cov niam txiv lawv kuj tsis cia kawm ntawv thiab ces kuj maj npaj noj ces kuj tsis paub ntawv li thiab, tsuas yog tias nyob rau lub teb chaws Thaib no xwb. Ces ua mus ua tuaj ces ua hauj lwm tau ib lub hlis ntau, twb yuav muaj ob lub hlis. Ces tus niam thiab tus txiv ces yeej ua hauj lwm ces ib leeg nyob ib pha ne, ib leeg muaj ib tug huas naj ngas ua li luag hais, ib leeg muaj ib tug uas huas naj uas qhia uas yus ua hauj lwm ntawd saib xyuas. Ces tus niam ntawd nrog rau cov poj niam Is Xas uas thais Is Xas uas tug puav thiab, muaj cov Hmoob uas tuaj nram tas tuaj uas cov poj niam uas tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv uas yog cov uas poj nrauj uas los yog tias lawv uas cov uas lawv muaj txiv os tej kuj ua ib pab li uas xya yim leej rau 10 leej thiab, tos ib tug huas naj uas ngas yog tias huas naj tshub ntawd thiab. Ub, tus huas naj ntawd ntsia ntsia zoo ua li uas tus leej niam uas tus txiv coj tuaj mus ua zog ntawd na. Ces tsam zoo ua li uas nws kuj zoo nkauj thiab, lub cev los kuj tsis loj loj tsis rog rog, yog hom neeg uas tes taw npag tsawv, yog hom neeg uas pob tw uas kheej uas nthuav tsawv. Tab sis mas nws tsis txawj tu cev zoo li nws ib no uas tseem mus npu las xwb. Ntsej muag los kuj yog hom neeg uas zoo nkauj, yog tias txawj tu cev kiag thav peeb li hais uas tsab zaj ntshis ces yeej tseem zoo nkauj li na. Peb nyuag caug tawm xyoo li ntawd xwb, ces ua li uas thaum nws tsab kiag tuaj lawm ces tsis hais uas cov uas huas naj ngas uas Thaib ntawd nyiam li na. Tab yus pom yus twb xav tias ua cas lawv cov poj niam no lawv yuav zoo nkauj ua luaj li thiab. Tab sis thaum nws tsis tau txawj tu cev no ces koj saib ces kuj zoo tha ma das ib yam li tej neeg toj siab poj niam tha ma das lawm thiab xwb. Pheej qaws yiv tw rau saum uas taub hau ntawm hauv pliaj ces yus kuj saib zoo li uas kuj tsis rau nqi pes tsawg. Ces tus niam thiab tus txiv nkawd mus ua hauj lwm nyob rau xyoo uas ntawd, ces mus ua kiag tau ob lub hlis ntawd lauj, ces tus huas naj ngas ntawd pib thab uas tus leej txiv uas coj uas tus niam ntawd mus na, tus leej txiv ntawd mas yog xeem Hmoob Yaj os. Ces tau kiag ob lub hlis ces tus huas naj ngas ntawd nws yuav yuav ib qho khoom tom tab laj tej los ntawm uas lawv uas naj ngas uas lawv ua hauj lwm ntawd ces muaj sab nraud ces lawv kuj yog tias ua tab laj muag nyuag nqaij os, nyuag txiv tsawb kib os, muag dej haus tej los yog muag li uas tej ncej puab qaib uas kib tej nyob rau sab nraum uas lawv lub uas chaw ua hauj lwm uas lawv ua ib lub tsev twm loj loj nyob kiag rau ntawm ntug kev ntawd ces sab ntawm uas ntug kev tsheb loj kiag ntawd ces kuj yog ib lub tas lam uas lawv pheej niaj hnub tuaj muag khoom rau ntawd thiab ces tus huam naj ngas ntawd nws yuav mus, nws yuav dej haus los nws kuj txib tus uas niam tsev uas ntawd mus yuav. Ho nws yuav yuav ib yam no uas dab tsi noj tej los txom ncauj los nws cia li txib tus ntawd mus yuav. Ces lub sij hawm thaum nws thab tus uas poj niam ntawd no mas nws ua li no, nws muab li uas 500 nyiaj rau kom coj mus yuav li uas 1 kis lus txiv xyoob txiv ntoo los yog yuav li ob taub dej coj los rau nws haus thiab los rau nws noj. Ces nws yeej hu kiag npe thiab nws yeej hu kiag tias, koj tso hauj lwm tseg ntawm koj, koj los tom no es kuv qhia ib qho hauj lwm rau koj ua thiab kuv li no uas txib koj. Lawv yog yus huam naj lawm ces zoo li txhua txhua tus ces nws hais tus twg ces yeej yuav tsum los xwb na, rau qhov tias nws yog tus uas saib xyuas sawv daws thiab qhov twg yog tus twg tsis paub no ces nws thiaj li tau qhia tias koj ua li no rau li no thiaj zoo nkauj os, thiab koj yuav tsum ua koj sab tes li no rau li no mas thiaj li ua tau uas xwm yeem. Ces nws mas yeej yog tus uas paub hauj lwm uas nyob rau hauv ces nws yeej yog sawv daws li huam naj ces lub sij hawm thaum nws muab nyiaj rau tus niam tsev ntawd mus yuav uas khoom tej tom taj laj ces seem li uas 100 tawm pom los yog li tias 200 tawm pom tej ces nqa los txog ces tus huam naj ngas ntawd yeej hais tias, koj yuav koj qhov ko, koj txhob muab rau kuv rau qhov tias qhov no yog qhov uas koj pab mus yuav khoom rau kuv, kuv muab dej siab rau koj xwb na. Yom ces ua mus ua tuaj ces ua cas nws mus yuav khoom ib zaug los los nws pheej tau ob peb puas nyiaj. Nws mus yuav khoom los rau huam naj ib zaug los pheej tau ob peb puas nyiaj lauj. Ces ua ua ces nws cia li siab loj na, yog thaum ntawd siab loj ces nws mus thiab mus ces nws cia li ua paub tej thaj tsam ntawd tag lauj. Ces muaj ib hnub ces tus huam naj ngas ntawd txawm hais rau tus niam tsev ntawd tias, koj mus yuav ib yam no uas ob uas koom khauj pham thiab ob koom pham kas phaus thiab los rau kuv na. Ib ntsis uas cov phooj ywg uas cov huam naj ngas uas ua tsev saud lawv nqes los mas peb thiaj tau noj. Ces tseem muab tau ib txhiab nyiaj rau nws coj mus yuav. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces twb yuav tav su, ces yog tav su kiag lauj no ces cov poj niam ntawd lawv kuj mus noj mov lawv rau lawv ib qho lawm. Ho cov txiv neej uas ua hauj lwm nyob rau uas tshab siab sab saud no ces lawv nqes los ces lawv mus noj lawv rau lawv ib qho lawm thiab. Ces nyias muaj nyias pham niam ces koj noj nrog koj pawg kuv noj nrog kuv pawg lawm thiab. Ces tus niam tsev ntawd mus yuav tau plaub koom li uas tus huam naj ngas ntawd hais los txog. Tus huam naj ngas ntawd txawm hais tias, yog koj yuav tau los txog no ces koj nqa los rau tom hoob office es kuv nyob tod, kuv nyob tod koj nqa los rau kuv tod. Kuv tseem tshuav me ntsis ua hauj lwm uas, yog no uas kuv sau tsis tau tas thiab, npem los kuv tseem yuav npem rau nej ua hauj lwm mas koj nqa los rau kuv tod, kuv tsis xyeej os. Nws mus yuav tau plaub koom ntawd los txog ces cov nyiaj kuj tseem seem ntau, ces nqa los txog ces nws thiaj li ncaj qha los ces lub sij hawm thaum ntawd ces twb 11 moos 40 tawm nas this ntawd lawm. Ces cov uas pham niam ngas uas cov poj niam uas nrog lawv ua hauj lwm ua ke ntawd ces lawv twb nqes mus rau tshab uas ib sab hauv ces lawv twb mus noj mov lawm. Ces nws thiaj li nqa cov zaub mov ntawd nce los rau saum tshab ob, ces nqa mus rau uas tus uas huam naj ngas ntawd noj. Ces teb nkag plaws rau ces lub tsev uas hoob uas tus huam naj ngas ntawd nyob es nws saib nws cov npe uas, los yog nws saib nws cov uas hauj lwm uas nws yuav qhia uas cov uas niam tsev los yog tias cov poj niam ntawd ua hauj lwm lauj no ces nws muaj nws ib hoob nyob rau hauv thiab. Ces lawv twb ua tau zoo zoo thiab ces sab nraum no ntsia mus mas yeej pom iav dub nciab xwb, tab sis koj nyob sab hauv ces koj ntsia tuaj sab nraum no ces yeej pom neeg ib yam nkaus li uas cov tsom iav uas koj coj ntawm koj ob lub qhov muag dub, tab sis mas yus ntsia pom lawv no los mas. Ces leej niam teb nqa loo los txog ntua ces leej niam qhib kiag qhov rooj ces nws yeej teb kiag hauv tuaj tias, qhib qhov rooj nqa los hauv no mas. Ces tus niam tsev ntawd qhib kiag qhov rooj nqa kiag mus rau hauv ces nqa kiag mus txog ntua ces cev kiag rau tus huam naj ngas ces tus huam naj ngas tuav kiag lub hnab uas muaj plaub pob khoom noj ntawd, ces thiaj li muab uas ntsaws kiag rau qab rooj ces tus leej niam thiaj li muab kiag cov nyiaj uas seem uas lawv uas rov los cev kiag rau tus huam nab ngas. Ces tus huam nab ngas cia li tsis yog txais cov nyiaj, tus huam nab ngas cia li tuav kiag nws sab tes na yom. Tuav kiag nws sab tes ces cov niag poj niam uas nyob pem toj siab es niag tsis tau paub dab tsi kiag li thiab ces tuav kiag nws sab tes ces nws cia li ua tus niag uas tsis paub hais lus li lus, lus Thaib los kuj hais tsis tshua meej thiab. Ces cia li ua tus niag uas tsis paub hais lus ces cia li sawv tib pob uas ntsia niag huam naj ces pheej luag nyuj nyas lawm xwb lauj. Ces huam naj thiaj li hais tias, koj txhob muab rau kuv lawm, cov nyiaj no yog uas koj nqe taw muab ua qhaj dej siab rau koj xwb. Ces tus huam naj tseem muab nws rub kiag los ces tus huam naj tseem muab kiag nws cov nyiaj ntawd los txog ntua ces muab ntsaws kiag saum nws lub uas tsho khiab mis rau sab hauv ces tus huam naj ngas ntawd tseem muab ntsaws kiag rau sab hauv, tus huam naj ngas tseem zuaj kiag nws mis ntawd na, zuaj kiag nws mis ces rub kiag nws los rau ntawm xub ntiag ces cia li muab nws txhos kiag rau hoob hauv ces yeej muaj cov uas sofa uas nyob rau hauv zoo zoo zaum zoo zoo pw thiab na yom, ces muab nws txhos kiag rau hauv ces qhau kiag rau hauv ces yeej los muab nws xa hauv li ntag na. Ces muab nws ua ib teb qhov ntawd tas ces nws niag neeg toj siab thiab ces lub sij hawm thaum ntawd mas nws yeej tsis xav tias nws yuav deev no thiab nws yeej tsis xav tias nws yuav tham li no ces mus ib zaug los tau nyiaj, mus ob zaug los los yeej tau nyiaj, cov nyiaj uas rov ntawd los ces yus yeej tau tag nrho li ces ua thiab ua ua thiab ua ces cia li swm tus huam naj ntawd na, cia li swm yus swm yus swm ces cia li tsis ntshai lawm no mas, ces swm lawm no mas cov poj niam uas tsis muaj kev txawj ntse thiab tsis muaj kev uas kawm ces nws cia li uas swm tus huam naj ngas ntawd lawm ces hnub ntawd ces thiaj li mus uas zoo li kuv hais ntawd ces tus huam naj ngas thiaj li muab nws mos ua ib teb rau hauv tus huam naj ngas hoob hauv lub ua tas ces thaum nws yuav nws tus txiv mas nws tus txiv hlub hlub nws ces nws tus txiv txuag txuag, nws tus txiv txuag txuag ces nws tus txiv maj mam ua thiab yoog yoog thiab li hais uas ntshai tsam nws sab thiab ntshai tsam ces ho piam los yog tias ntshai tsam uas ho tsis zoo nkauj tsis kav ntev lawm ces tus txiv mas txuag txuag ces tus huam naj ngas ntawd muab nws xa hauv ces tus huam naj ngas ntawd yeej los ua tees thij loo ho yeej los hais tias tso zog ua nws, yeej los tias ua nws uas ti nkaus ti nkaus ntxaij ti nkaus ntxuam xwb ntag na ces yeej los nyom lwj nyom liam ho li ua qhov twg tuaj los yeej ua li ntag, ua tsawg thaj los yeej ua li ntag ces thaum ntawd ces muab nws ua ces nws muaj a loos lawm thiab thaum ntawd lub sij hawm uas nws ntsib uas yam uas tshiab uas ua tau txawv tus txiv thiab na yom ces zoo li kuj zoo dua tus txiv lawm thiab ces nws cia li uas zoo siab lawm thiab ces nws cia li xav kom ua thiab na ces lub sij hawm ntawd ces tus huam naj ngas muab nws xa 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 uas 30 tawm nas this uas yuav luag txog 40 nas this na ces mam li tiav ces huam naj ngas mas txawj tsis txawj mas muab nws nyom saum lub tog pw uas sofa saud mas yuav ua nws nws mas yeej los hais tias zoo tsis zoo mas nws yeej los nco tshaj plaws li. Ua cas yus tus txiv twb tsis kheev ua li no rau yus ib zaug li, ua cas zaum no es tus huam naj no ua cas yuav zoo nyob tag npaum thiab yuav mus tob tag npaum li thiab qau yuav loj luaj li yuav zoo nyob luaj li. Ces nws cia li nyiam tus huam naj ngas uas txij hnub ntawd los kiag li ntawd na. Ces tus huam naj ngas yeej yuav uas tshuaj rau nws tha nws plhu thiab li hais uas yuav khaub ncaws tshiab los yog tias yuav tej khaub ncaws cob xub rau nws hnav thiab yuav khau tej rau nws rau thiab. Ces nws los ces txij kiag hnub ntawd los mus ces nws cia li txawj tsab kiag li ntawd na. Nws cia li txawj pleev peeb, cia li txawj tu cev, txawj pauv khaub ncaws tshiab uas om npem tshiab li uas cov neeg nyob nroog hnav li ntawd na. Ces leej txiv saib ua cas kuv tus poj niam cas zaum no yuav txawv ne, ab sib yuav laus no tsis kheev uas pom nws zoo li no ib zaug li na. Ces nkawd twb ua hauj lwm nyob tau rau li uas tsib lub hlis hauv uas lub nroog hauv na. Ces nws saib nws tus poj niam txawv heev lauj. Ces tus huam naj ngas ntawd mas nws thaum twg yog tias nws yuav ua, nws hu uas tus niam tsev ntawd los ntsib nws lauj no mas, nws twb noj tshuaj qau tawv los yog tias noj tshuaj muaj zog ua ntej lawm os. Cov tshuaj ntawd mas yeej hais ncaj qha hais tias yog koj noj kiag lawm no ces ua rau koj ib ce ruj thiab lub sij hawm ntawd ces hais uas yus uas qhov chaw los yog tias yus no uas rab uas yuav uas siv hauj lwm ntawd ces nws yeej los tias tawv thiab nws yeej nruj xob uas yeej loj zog qhov qub thiab yeej ntev zog qhov qub li thiab na. Cov tshuaj ntawd mas xam maj ua tau li no na. Ces tus huam naj ntawd los yog ib tug huam naj ngas uas thais Is Xas thiab. Ces nws qhov khoom los yeej nchav dua tus txiv thiab nws tseem siv cov tshuaj no thiab lauj, ces muaj zog heev lauj. Ces leej niam ces yeej tseg tsis taus li na. Ces yeej niaj hnub mus ua hauj lwm ces li hais ua tej thaum ces nkawd ces sib deev rau tom chaw hauj lwm. Tej hnub ces los txog tom uas nws hoob pw uas tus txiv thiab nkawd qhov chaw pw tom no, ces tus txiv ces nws niaj hmo ua aus ces nws yeej tsis los tom no, ces yuav tsum zog nyob rau li uas 11 moos ntau uas tej ntawd ces mam lawb hauj lwm. Ces txog txij thaum nws los tom nws qhov chaw hauj lwm los txog tom qhov chaw pw ces twb nyob rau li 12 moos yog 12 moos ntau lawm. Ces nws los txog ces nws mam li los kauv luam yeeb haus luam yeeb tag, ces nws mam li uas muab cov dej haus uas yuav ib taub tsib npam ib taub tsib npam ntawd na, nyob nram tej chaw hauj lwm nrad mas yus yuav tsum yuav dej haus xwb. Ces haus kiag dej tag nrho ces mam li hle tsho ces mam mus da dej lawm, nqes kiag mus ces mus da dej tag ces los txog ntua xwb ces twb rov qab kauv kiag luam yeeb haus thiab. Kauv kiag luam yeeb haus tag nrho ces mam li hlab kiag ib ob nyuag pob maj maj ntawd noj kiag uas thaum ib tag hmo ntawd mas yeej tshaib plab thiab neeg ua hauj lwm mas zoo li uas nruab hnub thiab os. Ces noj kiag ib nyuag pob maj maj yog ob nyuag pob maj tas ces mam li qhauv cev pw. Txhua hmo ces yeej ua li ntawd. Ces muaj tej thaum ces tus huam naj ngas ntawd yeej nrog uas tus niam tsev ntawd los ua rau lawv uas no uas cov uas phooj ywg ntawd sawv daws puav leej pom hais tias nrog cov poj niam ntawd ua ke los mus, tab sis mas nws tsuas hais tias nws los nws qhia npem los yog tias qhia lawv ua hauj lwm tag kis tsam nws tsis khoom ces li uas lawv mus txog ces lawv thiaj pom qab ua hauj lwm hais tias nws twb xeem tias kom ua li no li no li no no ces, ua cas yus hlub hlub yus tus poj niam os, yus ua mas yus txuag txuag yus mas mam xwb os, yus tsis ua lwj ua liam li hais uas muab nws ua nkhaus ua yim cuaj che ho los tias ib sab nrhab ib sab caws ua tom pob tw tuaj los li hais uas muab nws khoov nws plim pliaj ntus ho rub plaub hau xa cuaj nkaus li uas daig caus. Yus hlub hlub yus tsis ua li ntawd ces ntsib cov uas thais Is Xas no cov huam naj ngas ntawd ces lawv mas yeej yog neeg muaj poj niam tab sis lawv poj niam nws mus ua hauj lwm nyob rau nws lub nroog thiab os. Ces nws dag rau tus uas niam tsev ntawd tias nws mas yeej muaj poj niam thiab tab sis mas nws tus poj niam thiab nws nkawd sib nrauj lawm, mas nws tus poj niam coj ob tug me nyuam lawm mas nws thiaj li uas tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv ntev lub xyoo no mas nws paub hauj lwm tas ces nws thiaj li tau los ua lawv tus naj ngas. Tus poj niam ntawd ces cia li muaj muaj siab rau lauj. Thaum twg ua ces yeej los nco ntsoov noj tshuaj xwb ces tej zaum ces tus huam naj ngas ntawd ces tseem rau me ntsis uas xob yem rau tej dej rau tus poj niam ntawd haus thiab ces o yus haj yam muaj cua heev haj yam huam heev thiab lauj. Ces ob leeg ob leeg noj tshuaj ces yeej yog xa cov kuam uas txog lub sij hawm uas twb paub hais tias tus txiv yuav los no mas tus huam naj ngas mam li caij tsheb lawm xwb. Ces sib deev tas mus li lauj, deev thiab deev, deev thiab deev ces muaj siab heev lauj thaum ntawd os. Ces tus niam ntawd los cia li txawj tsab txawj tu cev ho txawj hnav cov tiab uas ntshis taw ntawm no luv luv puag saum qaum hauv caug no thiab cia li txawj hnav ris qha npuav zawm zawm ho hnav tej lub tsho zawm zawm uas mis luaj li cas los yeej pom tas li ces tu kiag cev los mus ces mus ua hauj lwm nyob rau nrad ces nyob dawb xwb yeej tsis raug tshav ntuj li thiab ces tus poj niam los kuj dawb ces cia li hluas kiag ib thawj thaum ntawd tuaj thiab ntawd na ces zoo nkauj txawv kiag thaum nyob pem toj siab ntawd lauj. Lub sij hawm thaum ntawd mas yog yus mus pom mas ntshe yus yeej tsis ntseeg hais tias muaj tsib tug me nyuam lawm no li os, yus yeej xav tias ntshe nyuam qhuav yog li ob tug los yog peb tug xwb no li ntawd na. Hluas txawv kiag thaum nyob pem toj siab uas niaj hnub mus puag tim tej teb mus ua pob kws, los yog mus ncaws tej teb zaub pob, los yog mus ua teb tej ceb muag zees li ntawd li na, txawv kiag li ntawd na. Tu kiag cev los zoo nkauj, tus neeg zoo nkauj muaj cag thiab, plhu dawb kiag tuaj thiab, plhu puv kiag tuaj, tus neeg, hom neeg muaj nqaij muaj txha thiab, kuj tsis yog cov neeg uas siab siab, kuj tsis yog cov neeg qeg qeg taub thiab, me pem nrab uas duav pob taub tsawv thiab, muaj zaub tas tas li mas tus huam naj ngas ntawd mas nyiam tshaj plaws na. ntshe nws qhov hauj lwm hauv ntshe yeej los zoo heev thiab. Tus leej txiv ntawd los yeej yog ib tug neeg uas nws kuj hais lus khov kho li tej txiv neej thiab, tab sis mas nws hais lus uas txias txias thiab hais lus me ntsis yau, thiab nws hais lus mas nws mam mam hais xwb, nws tsis yog cov neeg hais lus nrawm nrawm ces zoo li nws kuj me ntsis taj tsis tsawv thiab, tab sis nws kuj uas hais lus uas khov kho li tej txiv neej thiab, tab sis mas yog ib tug neeg uas kuj tsis yog cov neeg uas tsis tes luab thiab, nws kuj yog neeg tes luab thiab, tab sis yog cov neeg uas hais lus uas tsawg tsawv no mas ces nws hlub nws tus poj niam heev, ces nws yeej xav tias ntshe nws tus poj niam tham hluas nraug xwb. Ces muaj ib hmo, ces nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, ua cas wb ua neej laus li no twb tsis kheev pom koj pleev ntsej muag ib zaug li thiab. Kuv twb tsis kheev pom koj hnav uas cov uas tiab ko poos es ntshi ntawm uas ib sab ceg ko kiag li na. Ua neej laus li no sib yuav laus no, yog koj hnav ris qha npuas tej, yog tias hnav tej ris ywj tej os mas tham ma das, sawv daws uas tuaj ua hauj lwm no koj pom lawv tej tu cev lawv uas kuj uas hnav kom phim los mus raws li uas luag tej Thaib nyob hauv nroog no. Kuv yeej tsis hais koj, tab sis ua cas zaum no koj yuav hnav khaub ncaws txawv luaj li es yog ua li cas lawm tiag koj niam, es cas koj txawv txawv lawm? Tus leej txiv ntawd mas xyov ua cas nws ho yuav ruam theem qhov nav uas nws pheej mus noog tus niam no thiab, ces tus niam yeej paub hais tias tej zaum kuv tus txiv xoom xaim kuv lauj. Thaum ntawd ces tus niam ntawd nws lub hlwb txawv kiag tus neeg nyob pem toj siab li ntawd na, yog ib tug neeg uas cia li muaj hlwb, cia li ua tus neeg uas xav tau, ces nws cia li ntse li na, zoo li tias muaj Zeb Ho nyob rau ntawd ces Zeb Ho niaj hnub qhia nws ces nws cia li ntse li na, nws tsis ruam li thaum nyob pem toj siab li na. Ces ua cas tus txiv saib txawv lauj, tsis zoo li qhov qub lawm. Ces muaj ib hnub ces thiaj li muaj ib tug phooj ywg los hais rau nws hais tias, Npawg, kuv pom koj tus poj niam mas pheej uas me ntsis nrog Naj tham heev thiab. Ntu no koj tus poj niam yeej tsis tshua tau ua hauj lwm li lawm. Huam Naj pheej txib kom koj tus poj niam mus ub mus no, thiab Huam Naj pheej hais tias nej ua cov hauj lwm no, nej ua qhov no txog qhov no rau qhov no rau qhov no mas tus no mas no uas kuv yuav coj uas mus nrog kuv ua qhov hauj lwm tom no, kuv yuav coj nws mus ua hauj lwm rau tom no, thiab kuv yuav qhia nws ua hauj lwm rau qhov no mas nws pheej coj koj poj niam mus ua rau ib qho lawm. Es ua cas txawv luaj li ntawd tsis zoo li yav tas los li as yog? Ub npawg, kuv xav mas ntshe Huam Naj thiab koj poj niam nkawd ntshe nkawd sib nyiam lawm los rau qhov tias lwm tus Huam Naj tsis txib li na, Huam Naj txib koj poj niam nkaus xwb na. Txawm hais tias ua dab tsi tej los txib koj poj niam xwb, ho koj poj niam yeej tsis tshua tau ua hauj lwm li na. Ib hnub no koj poj niam nyuam qhuav tau ua hauj lwm me me li ib nyuag tshuaj moos ob nyuag tshuaj moos tej xwb, koj poj niam yeej nyob ntau xwb tiag yog. Thiab koj puas xav kem hais tias ntu no koj tus poj niam txawv lawm? Koj ntsia koj tus poj niam txawj tu cev du dais ho zoo nkaus cov poj Thaib xwb los yog txawv tu thaum koj nyuam qhuav coj tuaj txog. Koj saib puas zoo li ntawd mas? Ces tus leej txiv uas Hmoob Yaj ntawd thiaj li xav ntau cuag cas ces muaj ib hnub, hnub ntawd yog hnub vas xum na, hnub vas xum ces tus leej txiv thiab tus leej niam mas yeej mus ua hauj lwm ua ke tib lub sij hawm ntawd, mus sawv tom uas nkawd hoob pw uas nkawd tshauj tom no mus ua hauj lwm rau tom uas lub tsev uas naj ngas no lawv mus ua hauj lwm tod no ces yog koj mus ko taw xwb ces yeej mus li uas 10 tawm nas this rau 20 nas this thiab na mas thiaj li mus txog thiab os, yog rau siab os. Nkawd yeej mus ua ke ntag, yeej ntim mov mus ua ke ntag. Ces ntim mov mus txog ces thaum tav su ces nkawd mam li tawm los rau nraum kev tsheb no ces mam li yuav nyuag ncej puab qaib os, los yog yuav li uas tej nyuag uas zaub siav luag ua siav ces yuav li uas ib nyuag taig li ob taig ntawd coj los xwb ces twb txaus nkawd noj lawm. Ho mov lauj no ces nkawd yeej ua hauj lwm ntawd ces nkawd yuav txhuv coj los tso tom nkawd hoob, ces nkawd yeej yuav tau lauj kaub fais os, nyuag phab loos os, nyuag uas tuj rau khaub ncaws tej los tso tom hoob thiab ces yus yeej ua yus mov tod ces tsuas ntim mov tuaj noj su uas ntawd ces mam yuav zaub ntawd los noj xwb. Ho thaum uas noj tshais tej los koj yeej yuav tau ntaug taw tod tuaj yuav qhov uas sawv daws pheej niaj hnub yuav los noj su ntawd yeej yog tib qhov chaw muag ntawd thiab xwb ces lawv ua hauj lwm ze ze nyob rau ntawm uas qhov chaw uas lawv pheej muag zaub noj ntawd thiab. Hnub ntawd ces nws tus poj niam ua hauj lwm ces yog thaum noj su ntawd lauj no ces nws thiaj txhob txwm yuav khoom ces nws nqa los rau ntawm tus poj niam. Ces nws thiaj tias, Koj niam, hnub no kuv noj mov ib leeg xwb kuv noj tsis taus thiab noj tsis qab li lawm, es kuv los nrog koj noj ua ke. Ces nws tus poj niam thiaj hais tias, Es ua cas txhua txhua zaum koj twb tsis los nrog kuv noj, nej twb noj nej ib qho, nej muaj nej pham ne twb noj nej ib qho, ua cas es zaum no koj los nrog kuv noj? Ces tus leej txiv tias, Es kuv xav xav nrog koj noj ne, ntev ntev lawm tsis tau nrog koj noj ua ke, xav nrog koj noj ua ke, kuv los nrog koj noj. Leej niam tias, Noj ces noj xwb. Tus huam naj saib tus leej txiv los nrog tus leej niam ntawd noj mov ua ke ces tus huam naj kuj ua tus niag tsis txib thiab ua tus niag zoo ua li uas thuaj pais li uas cov huam naj uas thuaj pais lawm thiab xwb. Ces nws kuj mus nws rau saum hoob, nws kuj mus noj nws mov, nws kuj mus yuav nws dej nws haus nws thiab. Leej txiv thiaj hais rau leej niam hais tias, Koj niam, tej zaum uas hmo no mas peb uas huam naj ngas hais tias qhov hauj lwm peb ua ntawd yuav tag tsis tag mas yog peb ua tham ua, peb ua ua lauj no mas, OT lauj no mas, ntshe uas yuav txog li 12 moos rau 1 moos mas thiaj li tas. Ces hmo no huam naj ngas yuav uas muab mom rau peb ua kom tag tso, nws mam li uas muab nyiaj tshaj rau peb no no mas ntshe koj mus koj uas npaj hmo thiab yuav ib qho zaub tej tso tom hoob rau kuv noj, es tsam kuv los txog lig lig ces noj mov maj xwb ces tsis tsau plab thiab noj noj mov maj dhuav tas tsis xav noj lawm, koj yuav ib nyuag qho nqaij coj los cia tod kuv thiaj tau noj. Nej mas 5 moos xwb twb tsis tau tsaus ntuj ces nej twb tsis ua hauj lwm lawm. Ho peb cov txiv neej mas peb yuav ua ua ces hmo no ntshe yuav los lig tsawv na. Huam naj hais li ntawd lawm, kuv thiaj los nrog koj noj mov, kuv thiaj los hais qhia koj. Leej niam ces yeej xav twj ywm rau siab tias zaum no ces yus tus hluas nraug uas huam naj ntawd thiab yus ces ntshe yeej los hais tias puab tais ces nkos xwb xwb li ntag, ntshe yuav xyov yuav ua cas zoo, sij hawm tseem ntev rau yus thiab. Ces tus huam naj ntawd los nws uas yeej xav tias yog uas leej txiv uas hais li ntawd lawm ces tej zaum ntshe yeej yuav los lig li ntawd tiag thiab ces tus huam naj ngas ntawd los nws kuj tsis noog uas tus leej txiv ntawd lawv tus huam naj thiab na. Lawv cov huam naj ngas ntawd mas yeej muaj li uas peb plaub leeg los yog tsib rau leej uas yog cov huam naj ngas, ib tug huam naj ngas no mas nws coj ib pab tub zog li uas kaum tawm leej, yog xya yim leej na, ces nws ua nws ib qho pha ne uas zoo li tias cov ua hlau pom ces nws muaj nws ib tug huam naj ngas ua hlau, ho cov ua pus nws muaj nws ib tug huam naj ngas ua pus, ho cov uas yuav los mus ua no uas pua uas ka npaj uas cov uas ka npaj uas cov uas ci uas nyob pua av hauv pom nws muaj nws ib tug huam naj ngas thiab. Ho tus huam naj ngas uas pab uas los mus ua tsham lub tsev ntawd kom zoo nkauj, xwm yeem kom zoo nkauj, nws muaj nws ib tug huam naj ngas coj uas pab tsham ntawd thiab. Ho pab uas los mus tha xim ntawd los nws muaj nws ib tug huam naj ngas los mus qhia los coj cov uas tha xim ntawd thiab. Ces nyias muaj nyias hauj lwm nyias ua nyias li na, faib nyias yeej muaj nyias hauj lwm nyias ua nyias li. Hais txog kev ua hauj lwm nyob rau hauv nroog thiab luag tej los pav loj loj los ua hauj lwm ces tej npaum li xav ces yeej muaj li ntawd na. Thiaj li tham rau peb tsoom phooj ywg, hnub no yog hnub so mas kuv thiaj li muab zaj no coj los tham qhia rau peb os. Mas zaj no mas ntev tsawv na, raws li uas kuv tus npawg Hmoob Vaj no tham mas ntev tsawv os. Mas sawv daws ua siab ntev mloog mus kom txog thaum kawg mas nej thiaj li paub hais tias khub niam txiv no mus ua hauj lwm es thaum kawg es ho ntsib kev teeb meem los yog tias muaj qhov xwm txheej uas no rau leej twg thiab thaum kawg zoo li cas no, nej mloog mus kom kawg. Nws kuj muaj qhov uas ua li hais uas mob siab, khib, nws kuj muaj qhov uas txaus ntshai, ua dab no na yom. Mas yog li ntawd muaj qhov uas tuag no thiab na yom, ces nej mloog kom kawg os. Mas yog dab neeg no ntev tsawv mas thiaj li muab tham rau peb cov phooj ywg uas peb so peb los mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no na. Ces tus niam ces yeej los ces thaum ntawd ces ua hauj lwm twb tau ib tog xyoo ntau ces mus nyob nyob nrad ntev ces paub lawv tej lus txhij txhij thiab lauj. Thiaj hais rau tus huam naj ngas hais tias, hmo no kuv tus txiv yuav los lig na, kuv tus txiv yuav los lig mas koj txhob maj mus tsev li uas yav tas los kuv los kuj nco nco koj thiab, ces kuv kuj xav nrog koj pw tsis dhuav li. ces 12 moos tag hmo koj mam li mus tsev los kuj tau na, rau qhov tias kuv tus txiv hais tias ntshe yog nyob rau 1 moos, yog 1 moos tawm rau 2 moos ntawd mas hauj lwm thiaj li tag mas tag kis pom kev ces lawv yuav mus ua dua ib qho uas ib hoob tshiab lawm ces hoob ntawd ces muab ua tsuag tsuag kom tiav rau hmo no no mas ntshe nws yuav los lig. Ob tug mas tso siab lug li ntag, liab qab ploog li ntag, yeej tsis hnav khaub ncaws li, yeej tsis muaj ib daig tias yog khaub ncaws yuav los ntawm lub cev li ntag. Niam txiv yug los li cas ces li ntawd kiag xwb ntag, hnav kiag yus cev uas thaum uas yus uas niam txiv uas muab es yus los uas pom lub ntiaj teb no kiag xwb ntag. Ces yus tus huam naj ntawd mas yeej los tias neeg muaj phav xaum kas thiab luag yeej yog neeg mab neeg suav thiab ces luag yeej ua kom teev thij loo li ntag na. Ces tus huam naj ngas ntawd ua txhua yam li mas tus niam tsev ntawd mas yeej los tias ntsaj los ntsaj ho yeej los tias no ua qw suab hlob suab yau li ntag ces yeej ib ab ab ho yeej los dim teb teb, dim teb teb, heev heev na, heev na li ntag na. Ces yeej tsuas pom hais tias nqa loo sab ceg rau saum xub pwg, nplhawv nplho nplhawv nplho tag nrho, tig loo sab tod tib npuag pob tw tsa hlo, khawm nkaus duav ua kiag tom pob tw tuaj, xa nplawv npluav nplawv npluav tag nrho, qhau kiag cev pw, muab kiag niag poj niam ntawd tsaws loo rau saum uas plab, nws yeej pw kiag ntawm npoo txaj, poj niam ces yeej ua paj paws saud rau ntawm nws plab thiab ntag ces ob tug ces yeej noj tshuaj thiab ces yeej los tias tus niam ces yeej xav kom kaj ntug li los yeej tau li na, cov tshuaj no na ces tus niam ces yeej los hais tias muaj siab tsis muaj siab mas ua teev thij loo, ua cas thaum yus nyob pem roob ua hluas nkauj, txij li thaum yuav txiv thiab ua hluas nkauj los no twb tsis kheev muaj ib tug yuav ua theem qhab nam li no thiab yuav ua rau nws zoo siab npaum li no li. Es ua cas zaum no es tuaj ntsib zoo li no es cas cov txiv neej Hmoob uas nyob rau pem roob mas tsis muaj ib tug zoo thiab nws pom mas tsis muaj ib tug uas nws nyiam li lub sij hawm ntawd. Mas nws saib tej mab sua mas zoo li zoo lawm xwb, cuag nkaus li mab sua mas thiaj li uas txawm ua li uas txhua yam li uas nws uas pom ntawd los xwb na ces leej txiv ces tsuas hais li ntawd tas xwb ces hmo ntawd ces leej txiv yeej tsis ua ua na, leej txiv tsis ua ua ces leej txiv lam tias leej txiv tsis xa npais ces tej zaum hmo ntawd leej txiv tsis ua ua ces leej txiv thiaj li los ces leej txiv yeej tsis los rau tom hoob thiab. Leej txiv los mus ncig tej laus tab os, los mus ncig pog tom tej taj laj nyob rau pog tom tej xuas kev tej xwb. Ces twb tsaus ntuj nyob rau li uas 9 moos uas rau yuav txog li 10 moos ntawd na. Ces leej txiv mam li los rau tom hoob ces ob tug ces nyob hauv hoob ces leej txiv nyob sab nraum no mloog ces tus niam ces yeej hnov tus txiv neej ces yeej no xwb. Leej niam ces yeej los tias li no li ntag na ces leej txiv mloog tsis taus li, ntshe tus ntshe ua siv zog leej niam ntshe txawv lawm ces ntshe uas leej niam yeej ua ntsib lawm ces leej niam thiaj li ua tsis tshua ua xom cai leej txiv lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces nws tseem nyob rau uas ib no uas 10 moos uas tsaus ntuj ntawd xwb ces cov huas naj ngas thiab cov uas phooj ywg uas lawv uas ua hauj lwm ua ke nyob rau tom uas qhov chaw hauj lwm tod ces lawv twb tseem tsis tau los, twb tsis tau txog 11 moos ces lawv twb tsis tau los ces leej txiv kuj tsis khob qhov rooj thiab. Ces nkawd mas nkawd siv cov tshuaj mas ua pes tshuaj moos mas phev thiaj los thiab ces ua kom teev thij loo li mas thaum phev los tag nrho ntawd ces so kiag li ib nyuag pliag li uas 5 rau nas this rau 10 nas this xwb ces tus niam yeej los rov qab tsawv nkaus tus ntawd qau ces yeej rov qab tawv nrov npeeg tuaj li thiab ntag na. Ces ob tug ces yeej los hais tias ua cov kuam ua zog tag li ntag ces leej txiv khiav kiag rov qab los txog ntua tom qhov chaw hauj lwm ces yog yus khiav khiav ces tsuas li 10 nas this, 11 12 nas this ces twb rov qab tuaj txog thiab ces los loo rau tom qhov chaw ua hauj lwm ces leej txiv thiaj li los hais qhia uas tus leej txiv ntawd tus huas naj ngas thiab hais qhia nws cov phooj ywg ua hauj lwm ua ke uas ntawm lawv tshub ntawd thiab. Ces tus huas naj ngas ntawd thiab uas nws cov phooj ywg ua hauj lwm ua ke uas ib tshub uas ntawd, lawv mas lawv ua cov uas no uas pua cov kas npaj uas nyob rau hauv lub tsev hauv av, pua cov kas npaj ci ci uas hauv ces lawv phas nes mas yog phas nes ua hauv ces tus huas naj ngas ntawd thiaj li tsav kiag nws lub tsheb los ces thauj kiag lawv uas pab uas ua hauj lwm ntawd na, li uas 10 tawm leej ntawd na, los txog ntua ces lawv caij kiag tib dab tsheb ces nrov vwg nres nkaus tom qhov chaw uas lawv no uas pw pw tom, tab sis mas nws kuj tsis nkag kiag mus rau hauv lawv xuas kev uas lawv pw pw hauv, tsuas yog los nres tom lub lab uas qhov laus kem nyob ntawm lawv pw pw ntawd sab nrad uas nram qab ke no muaj ib lub lab qhov laus kem lawv pheej muaj tsib rau tus nyuag hluas nkauj tuaj ua si nrad ces pheej muaj tej tas npluam tej nyuag uas Thaib cov uas hluas nyiam tuaj mus laij hluas nkauj tuaj mus mloog nkauj haus dej haus cawv tej ces lawv kuj pheej tuaj noj nrad thiab ces teg los nres nkaus rau nrad ces lawv cia li dhia zom zaws nrad los ces teg los txog ntua ces ncaj qha rau tom hoob ces mloog ces yuv ob tug mas tseem ua ib ib ab ab ho li hais ua xa ua nws tej txaj ntawd mas yeej los nrov qij qij qej qej li lauj ces hu leej niam ces yeej los hais tias ntsa ua suab hlob suab yau hauv tuaj xwb lauj. Ces tus huas naj ngas uas thais xam ntawd ces yeej los tias muab tshuaj rau tus leej niam ntawd thiab tus huas naj ngas los yeej siv tshuaj thiab ces yeej xa teev thij loo ua nws, nws mas yeej los tias txij thaum niam txiv yug los nyob pem roob ces yeej tsis tau pom dua ib zaug li ntawd ces ntsib li ntawd ces yeej zoo siab tshaj plaws li, tsis xav tuag kiag li, xav kom txawj plhis xwb lauj. Tus huas naj ngas ntawd thiaj li ua txuj hu kiag xov tooj rau uas tus tab tom deev uas nws tus poj niam hauv na, hu kiag xov tooj rau ces nws kuj, tus uas deev tus poj niam hauv saib ub ua cas lub xov tooj nrov kiag ntawm uas lub chaw uas lawv uas nws pheej uas txawb txawb dej haus na. Tus txiv los txog pheej nkawd pheej yuav dej coj los txawb rau ntawm lub niag rooj uas me tsawv uas ntev li uas ib nyuag txhais npab no nyob rau hauv thiab ces ua cas nrov ces nkawd tab tom ib ib ej ej ces ua cas xov tooj lam nrov ne ces tig loo saib xov tooj nrov ces tus thais xam ntawd thiaj li sawv tsees los ces tsawv nkaus lub xov tooj saib kiag na ub ua cas yog tus huas naj ngas uas hu tom uas qhov chaw ua hauj lwm tod tuaj ces nws kuj tsis teb thiab ces tus thais xam ntawd cia li muab nws lub xov tooj tua kiag rov qab muab tso plhuav saum rooj ces rov qab los xa thiab ces ub tsis teb thiab lauj ces tus huas naj ngas thiab cov phooj ywg lawv thiaj li khob kiag qhov rooj ntawd na tam sim ntawd na, khob kiag qhov rooj nrawj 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 no li ces lawv yeej the zom zaws nraum zoov tuaj ho tus huas naj ngas ntawd yeej hais kiag tias qheb qhov rooj na, qheb qhov rooj, tsis qheb qhov rooj mas tas npluam tuaj tam sim no nyob rau ntawm no na, yog tsis qheb qhov rooj mas tsoo qhov rooj los txog hauv ko mas ub ntshe yuav sab na, ntshe yuav raug lawv ntaus na. Ob tug mam li rho loo qau ces mam li muab loo tej khaub ncaws ntawd coj los so kua paum kua phev, kua paum kua qau tej ces nyias mam hnav nyias khaub ncaws ces ob tug mas tawm hws npuag ntsuav xwb ces plaub hau tej mas yeej los ntxhov tas xwb. Sib ntxais sib ntxais sib ntxais mas tej plhu tej mas liab tas li. Qheb kiag qhov rooj ces tus huas naj ngas thiaj hais kiag tias ua cas koj twb yog ib tug huas naj ngas thiab cas koj ua tau li ko? Koj puas paub tias tus no yog lawv poj niam na, lawv ua rau koj koj puas mob siab? Es peb ua hauj lwm ua ke cas koj ho muaj lub siab mus deev tau tej poj niam? Ob, koj mas ua txhaum loj lauj. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv ces ntes kiag tau zoo zoo li ntawd ces tus huas naj ngas uas lawv phas nem ntawd, lawv cov huas naj ngas ntawd mas tsis tshua sib raug thiab, koj muaj koj hauj lwm kuv muaj kuv hauj lwm thiab ces koj yeej ua tsis tshua ua quav ntsej kuv, kuv yeej tsis tshua quav ntsej koj ces muaj tug puas huas naj ngas ces lawv yeej ua tsis tshua sib hum thiab ces tus huas naj ngas thiaj li pab nrog uas tus leej txiv ntawd hais uas tus huas naj ngas uas coj cov poj niam ua hauj lwm ntawd ces thiaj li muab nplua tau 4 vam coj los kho tus leej txiv ntawd. Ces nplua tau 4 vam coj los kho tus leej txiv ntawd tag ces tus leej txiv ntawd coj tus niam ntawd lam tawm ces coj tus niam ntawd los tsev na. Coj tus niam ntawd los txog tsev ces, los txog tsev ces tus niam ntawd ces yeej tsis qab siab nyob pem tsev li lauj, lam los tsev xwb. Nws lub siab mas nws xav hais tias kuv tus poj niam ua phem npaum li no rau kuv lawm, ntshe kuv yuav muab kuv tus poj niam nrauj es tsis yuav. Tab sis mas nws ib lub siab mas nws kuj xav tias kuv tus poj niam los kuv kuj hlub hlub thiab, tshuav cov me nyuam thiab, ces yog tias nrauj lawm ces niam tau txiv los ntshe me nyuam yuav tsis tau txiv, ho yus tau poj niam los ntshe me nyuam yuav tsis tau niam thiab, ces xav ntawm cov me nyuam thiab, ho muab coj los xav rau ntawm tus niam thiab. Ces tus leej txiv ntawd mas yeej hlub hlub tus niam, hlub sij hawm thaum uas nkawd tsis tau tuaj ua hauj lwm los hais txog ua liaj teb, hais txog ua ib qho hauj lwm hnyav ces tus leej txiv yeej ua tag nrho xwb. Tus niam ces tsuas tias nyob hauv tsev zov cov me nyuam thiab tsuas ntxhua khaub ncaws, cheb vaj cheb tsev, ua zaub ua mov rau tus leej txiv noj xwb, ho hais txog liaj teb txhua yam ces tus leej txiv yeej ua ntau xwb no. Tej thaum uas yog tias ua tsis yeej lawm tiag tiag ces thiaj li lam cas pees mus pab hnub puav tsawm hnub puav xwb ntag na. Ces yus hlub yus tus poj niam theem qhab nav no, poj niam thiaj li ua siab phem rau yus thiab na. Ua poj niam no mas txhob hlub hlub thiab os, kuj tsis txhob ua phem phem thiab, txhob hlub hlub uas tas tas thiab. Yog koj hlub hlub tas tas mas cov poj niam no saib tsis tshua taus peb cov txiv neej thiab os. Mas hais li no rau peb cov phooj ywg uas peb los zaum ua ke mloog neej neeg nyob rau ntawm no, mas nyias nco nyias tus kheej zoo zoo hais tias yog yus coj yus tej poj niam mus ua hauj lwm mas xuam xim na, cov poj niam uas zoo nkauj na xuam xim na. Tus leej niam ntawd los txog tsev ces nyuam qhuav los nyob pem tsev no tau li uas ib as thiv xwb ntag lauj, ua cas cia li tsis pom tus niam lawm, nrhiav qhov twg los tsis pom lawm. Tus txiv nws yog ib tug neeg uas nyiam haus luam yeeb thiab, nws ho me ntsis nyiam ua phaij thiab ces nws tseem mus nrog cov phooj ywg ua phaij lawm ces nws tus poj niam ces twb mus, rov mus puag nram nroog lauj, caij tsheb laub thuas ob tshab puag nram ub, puag nram uas lub nroog uas Mws Ej lauj. Nws hu xov tooj li cas los hu tsis tau, hu li cas los hu tsis tau li ces hais li cas los tsis pom li ces los txog ces thiaj li nug tus tub hlob, nug tus tub hlob tias, Tub, es koj niam dua twg lawm cas tsis pom koj niam li? Es ib hnub no tej khaub ncaws pawg lug no es cas tsis pab ntxhua li mas? Es kuv twb tsis muaj khaub ncaws hnav es cas tsis ntxhua li, koj niam dua twg lawm? Ces niag tub thiaj tias, Kuv niam ces xyov tes dua twg, tag kis no ces koj nqa nyuag npam nyiaj koj mus nrog lawv ua phaij ua si koj ces kuv los txog tsev nyuag pliag ces pom niam tais ob lub tsho coj los ntim ntim rau hnab ces niam pleev tshuaj tas ces niam cia li khuam kiag lub hnab ces niam tawm lawm xwb a, ces kuv tsis paub tias xyov niam dua twg lawm. Ces kuv mus kuv thiab ces kuv nyuam qhuav los txog ntua no koj los txog koj xwb a txiv a. Niag txiv thiaj paub kiag tias, Ub, yog li ntawd ces niag tsov tom no ces nws rov qab mus tham nws tus hluas nraug nram uas nroog lauj, nram qhov chaw ua hauj lwm nrad lauj, kawg mus nrad lawm xwb lauj. Hu li cas los thiaj hu tsis tau lauj. Ces noog hauv zej zog hauv tas los yeej tsis muaj neeg pom li lauj, cov pom ces tsuas pom tias taug kev tuaj dua nram kev tsheb xwb no ces hnub ntawd ces yeej tsis pom li, tsaus ntuj los yeej tsis pom los li ces nyob tau uas ob hnub peb hnub ntawd los yeej tsis pom li ces tus leej txiv thiaj li rawj qab rov qab mus rau nrad. Ces tus leej txiv mus txog ces leej niam twb mus nyob khov kho nrad ntawd lauj, twb mus nrog huam naj sib tawb sib tawb tom tsev ntawd lauj. Ces leej txiv ntxhov siab lauj. Ces leej txiv mus hais kom los tsev es txhob ua hauj lwm lawm los leej niam tsis kam, leej niam tias, Txom nyem ua luaj no na, es mus txog pem tsev es ib hnub es koj siv tas pes tsawg nyiaj, kuv siv tas pes tsawg nyiaj, cov me nyuam es siv tas lawm pes tsawg na, es tsuas muaj tias rho zus rho zus rho zus lawm xwb na koj txiv na. Koj txhob mus tsev tuaj, wb rov qab tuaj hauj lwm ntawm no, tseem tias muaj qhov rho los muaj qhov los ntxiv rau thiab. Ces rho los tsuas rho me ntsis xwb ces tsuas ntxiv rau ces zoo nkaus li uas phau ntawv uas tsuas tuab zus tuab zus xwb na. Nyob pem tsev es tsuas muaj lwg hais tias dua ib daig zuj zus ces nyias zus nyias zus ces thaum tas ces ntshe noj quav uas kuv hais koj koj tsis tuaj kuv thiaj tuaj kuv lauj. Thaum ntawd ces tus poj niam ntse os, ces tus poj niam hais lus txawv thaum uas nkawd tseem nyob pem roob pem toj siab ntawd ces tus Thais Xas ntawd thiab tus poj niam ntawd ces nkawd yeej sib nyiam heev lauj. Tus poj niam ces yeej tseg tsis tau tus Thais Xas li na. Yog tus Thais Xas no tus huam naj ntawd no mas Nws mas nws yeej tsis nyiam tus uas niam tsev ntawd tiag tiag thiab os, tsis nyiam tas tas thiab os. Nws tsuas yog xav uas ntxias deev uas nws lub cev uas kom uas nyob tau xwb. Rau qhov tias nws lub cev los kuj ib lub cev zoo nkauj heev thiab ces tus thais xam ntawd ces yeej nyiam uas txhais txog txoj kev ua si ntawd ces nws yog ib tug neeg nyiam heev li os ces nws tsuas yog xav deev kom uas nws ua hauj lwm thiab nws nyob ntawd nws nyob tau thiab nws no uas muaj chaw uas lom zem rau nws thiab xwb ces nws pheej ntxias tus uas niam tsev ntawd ces tus niam tsev ntawd ces nws cia li nyiam tas siab nrho ces li hais uas tsis tau ntsib dua ib tug uas yuav uas muab nws ua lem thiab muab nws ua no ua nyom tas npaum li ntawd li ces ua rau nws nco tus uas txiv uas Thaib Xam ntawd tshaj plaws li ces nws yeej tseg tsis tau ces nws yeej nyiam tiag tiag li ces nws yeej txiav txim siab uas los muab nws tus txiv tua li na. Lub sij hawm thaum ntawd na ces nws yeej hais tias yog kuv tus txiv no tsis tuag ntshe li cas los ntshe yeej yuav uas tsis tau nrog tus Thaib Xam no nyob li. Mas qhov uas nws muab nws tus txiv los tuag no mas kuv kuj tsis paub hais tias, tus npawg Hmoob Vaj ntawd tham mas kuv kuj tsis paub hais tias yog tus txiv uas hluas nraug uas Thaib Xam ntawd thiab tus niam no nkawd tuav tswv yim ua los yog tus niam nws ua nws tswv yim nws ua nws xwb. Qhov no mas yus kuj tsis paub tias yog li cas. Ces tus leej txiv coj tsis tau tus niam ntawd los ces tus leej txiv thiaj li ua ib siab rov qab nrog tus niam ntawd nyob ua hauj lwm na. Ces nyuam qhuav nyob ua hauj lwm tau li 15 hnub xwb lauj, nyiaj nyuam qhuav tawm kiag vib uas 15 hnub ntawd ces tus txiv twb tsis tau rho nyiaj os. Ua hauj lwm ntawd mas lawv yeej pawm npas ntshis ces lawv ua nyiaj nkag hauv npas ntshis xwb ces tus leej txiv nyuam qhuav mus tsheb kiag nyiaj nyuam qhuav nkag kiag rau hauv npas ntshis xwb. Ces tus niam los yeej paub tias hnub ntawd nyiaj tawm, tus txiv los yeej paub tias hnub ntawd nyiaj tawm ces tshooj thaum uas tus niam uas lawb hauj lwm tod los na, cov dej uas yuav ib taub 5 npam cov taub dawb dawb uas ntawd na, muaj ob taub dej nyob rau saum uas lub rooj es nkawd uas hoob pw uas nkawd pheej los pw tas li ntawd ces tus niam rov qab mus txog los rov qab mus pw hauv hoob qub thiab no, rov qab mus pw hauv hoob qub thiab. Tus leej txiv los ua hauj lwm los txog ntua ces yeej haus luam yeeb tas ua ntej ces mam li haus dej thiab ces yeej haus dej txhua hmo li os. Ces tus niam yeej muab kiag ib qho tshuaj lev ne uas yog cov tshuaj los ntses ntawd tso plhuav rau ib taub dej ntawd ces hmo ntawd ces tus niam yeej tsis nyob hauv tsev lawm, tus niam tsis nyob hauv tsev lawm ces tus niam tsis pw hauv tsev li os. Ces tus txiv ua ua hauj lwm ua ua txog 11 moos twb yog txhais tag hmo ces tus txiv los txog ces twb yuav txog 12 moos lawm ces tus txiv los txog ntua ces ua cas tsis pom tus poj niam lawm na, tsis pom tus poj niam lawm ces tus txiv yeej paub hais tias niag tsov tom mus dev no ces tej zaum nws yeej nrog niag hluas nraug pais ua si lawm. Ces thaum ntawd ces nws tseem mob siab los nws kuj ib nyuag cheem tau nws tus kheej me ntsis lawm thiab, rau qhov tias nws yeej paub tseeb lawm hais tias yeej yog uas nrog tus dev ntawd pais ua si lawm xwb. Ces nws txawm xav tias nws mus nws ib chim ib pliag tej saib puas pom los, yog tias pom los lauj no ces yus yuav ua li cas los mam ua, ho yog tias pom nkawd ob leeg los ua ke ces mam ntes xwb. Ntuj teb tag hmo thiab ces nws los txog ntua ces nws thau kiag cov luam yeeb uas kauv ntawm tes xwb, tsis yog haus luam yeeb xoo thiab. Cov phooj ywg ntawd mas mus twb mus ua hauj lwm nrad ces ho tsis haus luam yeeb xoo thiab, ces kuj khuv xim nyiaj kawg nkaus thiab, rau qhov tias nkawd kuj yog ib khub niam txiv uas thaum nkawd nyob pem toj siab ces nkawd kuj txom txom nyem tag kev li thiab ces leej txiv los txog ntua ces leej txiv thau kiag pob luam yeeb hauv qab rooj los txog ntua ces leej txiv muab kiag luam yeeb coj los kauv kiag, haus kiag tus luam yeeb ntawd tag nrho, ces muab xuab kiag pov rhees rau lub tais luam yeeb ces tsawv nkaus taub dej ntag lauj. Tsawv nkaus taub dej ces ib taub dej mas tsis tau tho, tab sis taub dej mas tho twb haus li uas peb nti ntawd lawm ces tus leej txiv ces ua cas nws twb tsis xav tias kuv tus poj niam na twb muaj lub siab phem ua tau li ntawd rau kuv lawm thiab nws twb ua tham hluas nraug li ntawd lawm, es ua cas yuav tsis xoom xaiv tias tsam muaj lub siab phem uas yuav los muab yus tua thiab na ces tus leej txiv txawm khuv xim taub uas tsis tau tho ntawd thiab na ces yog li ntawd ces haus taub tho no kom tas tso mam li ua zaug tho taub uas tsis tau tho thiab. Cia li qheb kiag haus ces tsa hlo nqos kiag rau plab xwb ces nqos kiag rau plab tag nrho ces tus leej txiv nyuam qhuav hle kiag tsho es yuav nqes mus da dej xwb na. Hle kiag tsho xwb ces ua cas cia li ua voj ua viag ces ntsia lub fais uas tawm hauv lub tsev hauv ces yeej los tias xya yim cuaj lub ces txaij vog thoob tsev hauv ces tus leej txiv cia li vau nrov toog li ntawd na. Cov tshuaj los ntses ntawd kuj sai tshaj plaws thiab na. li uas 2 nas this tej los yog li uas ib ob nas this ntawd kiag xwb ntag na. Ces leej txiv ces ntshav ntswg tawm plaws ho npua ncauj npua ntswg ces tawm plaws ces leej txiv yeej los nrig nphau ntsos rau ntawm uas qhov chaw pw ntawd ces leej txiv cia li tuag li ntag na. Plawv tawg kiag ces cia li tuag tib tug uas hnav tib lub ris luv uas hle tsho thiab na ces cia li tuag liab qab ploog rau ntawm uas ib sab txaj uas nkawd pw ntawd na. Cov hoob uas lawv pw ua hauj lwm ntawd mas nws tsis loj thiab tsis dav, tsuas yog tias muaj tau kiag qhov chaw uas koj khuab khaub ncaws thiab lub rooj uas koj txawb lauj kaub fais uas ua mov noj ntawd thiab uas rau ob peb nyog taub dej haus thiab lub txaj uas txaus kiag li ob leeg pw ntawd kiag xwb ntag na. Ho cov hoob nab mas lawv uas los mus tso rau tom uas ib thiaum nyob rau ntawm uas qhov chaw pw ntawd sab uas nraum uas lub tsev ntawd rau sab nraud thiab no, mas ib thiaum hoob nab nyob rau nraud li uas xya yim lub hoob nab nyob rau nraud ces twm uas lawv uas mus pw es nyob rau ntawd ces lawv sawv daws puav leej yog nqes los mus siv cov hoob nab nyob rau sab nraud tag nrho xwb. Ces neeg tsis muaj nyiaj thiab ces yus muaj hauj lwm xwb ces yus kuj tsis kaj mus nyob cov tsev zoo zoo ces lam mus nyob tej niag ntawd kom ua tau hauj lwm thiab khaws tau nyiaj xwb no mas ces leej txiv cia li tuag lauj. Leej txiv cia li tuag ces leej niam paub hais tias leej txiv tuag lauj, ntshe leej txiv los haus ces leej txiv tuag txhua hmo ces yeej kawg haus dej xwb lauj ces leej niam kuj xoom xaiv tias tsam ces leej txiv tsis haus taub uas nws rau tshuaj thiab no na ces leej niam thiaj li rov qab los. Rov qab los ces lub sij hawm thaum ntawd ces twb 12 moos ntau na, ces leej niam thiaj li los qheb kiag lub qhov rooj ces lub qhov rooj ces yeej qos xwb. Tib qheb lub qhov rooj saib kiag no cas fais fab tseem cig lam lug hauv uas nkawd hoob ho ntsia na leej txiv ces twb tib tug daj tseem ho xyab hlua rau ntawm uas qhov chaw nkawd pw uas ntawd saum daim txiag uas cov txiag ntoo saud xwb lauj ces leej niam ces cia li muab kiag lub qhov rooj qos kiag twj ywm rau ces xaub xuav los rau tom no ces lav kiag tsheb ces khiav li na, leej niam ces yeej khiav li os. Khiav lawm ces cia li tsis pom leej niam li lauj ces leej txiv ces cia li xiam nyob rau ntawd li na ces ua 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 ces kaj ntug lauj pom kev lauj ces ua cas tsis pom tus leej txiv tuaj ua hauj lwm. Tus leej niam los cia li tsis pom lawm thiab ces tus huam naj ntawd thiaj li hu xov tooj rau tus leej niam ces tus leej niam tsuas yog qhia nws qhov chaw nyob rau tus huam naj xwb. Ces tus huam naj thiaj li los ntsib tau tus leej niam ces thiaj muab tus leej niam ntawd thauj mus nyob rau tom uas tus huam naj uas qhov chaw uas nws lub uas chaw pw uas nws uas tshauj es pw es nws caij tsheb tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv uas qhov chaw hauj lwm hauv. Ces ntawm qhov chaw uas nws pw ntawd los rau ntawm qhov chaw hauj lwm uas nws tuaj hauj lwm ntawd mas nws kuj tuaj li uas 20 tawm nas this rau li 30 nas this thiab thiaj li tuaj txog thiab kuj deb thiab nws tshauj uas lub condo ntawd mas nws kuj tshauj nyob rau ib nyuag qhov chaw deb tsawv thiab ces nws thiaj coj kiag tus niam tsev ntawd mus nyob rau tom ntawm qhov chaw hauj lwm ces zoo nkaus li yog nws tus poj niam li ntag na lub sij hawm thaum ntawd na ces nkawd ces yeej ua niam txiv tas li li na ces tus huam naj uas ua hauj lwm ntawd ces nruab hnub ces nws tuaj ua hauj lwm lawm. Ua hauj lwm tag ces nws mas nws pham nem ua hauj lwm nruab hnub xwb na yom ces 5 moos ces nws twb rov mus tsev lawm. Ces rov qab mus ces yeej mus nrog nkawd ces yeej sib do tees thij loo xwb na ces ua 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 ces tus leej txiv ntawd mas yeej tuag rau tom tod li os ces ua cas tsis pom tuaj hauj lwm lauj ces lub qhov rooj qos rau ces lawv cov hoob ntawd ces yog no uas kuj nyob ib nyuag sib nrug li uas ob peb nyuag daj thiab ces thiaj li muaj ib hoob ob peb nyuag daj muaj ib hoob ces koj los koj yeej tsis xauj kuv hoob kuv yeej tsis xauj koj hoob thiab na nyias npaj nyias ces sawv tsees ces nyias npaj nyias ces ncaj qha tuaj mus ces tuaj mus ua hauj lwm lawm xwb ces ua cas twb tau ob hnub lawm tsis pom tuaj ces cov phooj ywg thiaj xav tias ua cas ob niag niam txiv no yog rov qab mus tsev los yog ua cas ne? Niag niam pheej tham tham hluas nraug thiab ntshe sib tub qaug ntshe rov qab khiav mus tsev pob. Yog yuav khiav mus tsev mas naj cas hais rau peb paub na, txhua txhua zaus yuav mus tsev peb twb paub na, cas zaum peb tsis paub ne? Ces ib niag phooj ywg uas Hmoob uas Thoj thiaj li tias yog li ntawd ib chim mus xauj tom nkawd hoob seb nkawd puas tau sau khaub ncaws mus tsev, yog sau khaub ncaws mus tsev ces tej zaum ntshe nkawd mus tsev, yog tias tseem pom khaub ncaws, pom kiv cua, lauj kaub ua mov tej yog tseem nyob ces tej zaum ntshe nkawd mus laij qhov twg tej los yog tias nkawd muaj hauj lwm nkawd ho mus nrhiav hauj lwm ua dua tshiab tej xwb. Mus saib seb. Nws thiaj coj nws ua ib tug maum khub thiab nrog nws tuaj mus saib thiab ces mas tus leej txiv uas Hmoob Yaj ntawd thiab uas tus phooj ywg uas Hmoob Thoj thiab nws tus maum khub uas Hmoob Lis thiab ces lawv peb leeg ntawd mas me ntsis sib raug thiab, me ntsis sib raug ua ke thiab, nyiam nyiam tuaj mus nyob zaum tham pem ua ke thiab. Nkawd thiaj li tuaj txog ntua qheb kiag lub qhov rooj saib na, ub yuv, tib tug twb tsam tsam ho twb tau ob hnub lawm ces tib tug tsam tsam nyob hauv hoob ces sov li sov thiab lauj, vaum li vaum thiab lauj, nram tej nroog nrad ces, ub yuv, tib tug tsam tsam ces txhav nrees xwb ces nkawd ces yeej los tias ntshai tshaj plaws li, nkawd twb tsis kaj nkag rau hauv, nkawd cia li teg ncaj qha los ces mus caij kiag rau cov yam uas zov uas cov hoob uas lawv uas pw es nyob sab nraum uas kev nraum no zov thiab cov uas huam naj ngas uas ntawd ces mus caij kiag rau lawv ces lawv mam li caij kiag rau cov uas coj no thij ces lawv mam teg ncaj qha tuaj ces lawv tuaj xav npluam kiag tag nrho ces lawv thiaj tias, tus neeg no mas raug neeg lom thiab uas nws uas haus tau uas tshuaj mas nws thiaj tuag ces lawv tuaj phib xus kiag tag nrho ces thauj kiag rau tom loos npas xwb na, thauj rau tom loos npas ces lub sij hawm thaum ntawd ces xyov tes uas lawv uas nkawd khub niam txiv ntawd ces cia li mus zoo li cas li na ces tus phooj ywg uas Hmoob Vaj no nws cia li tsis paub xav hem thaum uas no uas coj tus leej txiv ntawd mus rau tom loos npas thiab cov coj no thij ntawd pais lawm ces thiaj li muab uas tus uas leej txiv no hu xov tooj mus rau cov uas kwv tij pem toj siab uas pem zos ces lawv mam li uas hu xov tooj tuaj nrog tham tas ces cov coj no thij nrad mam li ua ntaub ua ntawv ces kuj muaj cov uas xa tus uas leej txiv tuag ntawd na hauv lawv lub loos ngas hauv mas nws yeej uas yog tias tseem ua hauj lwm hauv tuag rau uas qhov chaw hauj lwm hauv ces tus npaum li xam hauv yeej tseem uas lab phij tshoj cov uas no uas luj caaj ntawd thiab ces npaum li xam thiaj li uas thauj coj los txog rau pob pem uas cov uas ceev vam nyob rau pem uas toj siab uas puab rau ciam teb uas phaj nwam pem no na ces los txog ces mam li cov kwv tij mam li mus muab thauj los pam ces pam tas coj mus faus ces tsis paub hais tias yus tsis yog yus uas hauj lwm thiab tsis yog yus teeb meem ces yus kuj tsis zoo noog qab taug hauv xauv li tej me nyuam yaus uas noog kom tau uas tw li hais tias noog kom tau ib ceg thiab na yom ces kuj cia li tsis hnov lawv tham ntab ntwm qhov twg li, tsis paub hais tias lawv mus ntes puas tau tus niam ntawd pom los yog tias lawv ho puas mus ua ib no uas muab tus niam ntawd nplua tau li cas rau li cas los yog lawv mus nrhiav puas tau pom los yog cov coj no thij lawv ceej tag rau coj no thij lawm tom qab no lawv ho puas ua teeb meem li cas pom ces yus cia li tsis paub li lawm ces tsuas paub los txog rau thaum uas tus txiv uas tus niam ntawd muab lom tuag xwb na ces zaj sab sij huam no ces tus uas npawg Hmoob Vaj no thiab kuv wb mas yeej kawm ntawv ua ke os ces nws ib txwm mas kawm ntawv ua ke ces nws yuav poj niam ces nws mas nws uas muaj me nyuam tsawg tsawg xwb, muaj me nyuam tsawg tsawg thiab me nyuam sib sib xwb ces nws uas niam pog txiv yawg tej los kuj tseem nyob ces nkawd ob niam txiv mas yeej ua hauj lwm tas li xwb. Tab sis mas li hais uas tus leej niam ua hauj lwm los nws kuj ua hauj lwm raws li uas hauj lwm xwb tiag tiag, ho tus npawg ntawd los nws kuj ua hauj lwm raws li hauj lwm xwb tiag tiag thiab ces nkawd kuj tsis muaj teeb meem dab tsi, tsuas yog tias pom qhov teeb meem uas no tshwm sim nyob rau ntawm lawv qhov chaw hauj lwm ntawd ces nws thiaj li muab coj los tham qhia rau kuv ces kuv thiaj li uas muab coj los tham ntev ntev los lawm ces kuv thiaj li muab coj los tham ces tab sis kuv tsis tuav leej twg lub npe ces muab coj los tham rau peb ib tsoom phooj ywg uas nyob rau saum huab saum cua no. Es hnub no peb yog hnub uas peb los so zaum nyob uas phab phom ntawm peb tus kheej, ces peb los mloog dab neeg ua ke, mloog neej neeg ua ke, mas peb cov poj niam uas yog hais tias thaum nws ruam peb txhob cob cob thiab txhob qhia qhia thiab tsam ces thaum nws ntse tuaj ces nws ho rov qab muab peb tua thiab. Mas tsis yog txhua txhua tus poj niam tseem zoo li no, kuv tsuas yog hais rau cov uas poj niam phem thiab cov uas poj niam uas tua txiv thiab cov poj niam uas no uas tham hluas nraug xwb. Ho cov poj niam uas siab zoo zoo es hlub hlub tus txiv los yog tias yog no uas nws uas muaj me tub me nyuam tag nws tsis ua siab phem, cov poj niam no ces peb yeej hlub hlub thiab peb yeej qhuas qhuas thiab. Peb tsuas hais txog rau cov poj niam phem xwb. Ces zaj dab neeg no thiaj li los tas thiab los xaus li no, zaj kwv huam no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog. Mas peb uas kawm tej uas qho zoo, coj tej qho zoo rau siab, peb uas thiaj li paub yav tom ntej tias yus uas tswj yus tus kheej li cas, yus tus poj niam txawv li cas yus thiaj paub. Mas zaj no los yog tias zaj uas kwv huam no muaj tiag tiag tseeb tseeb li ntag, mas tsis yog dag li, tau tsis pes tsawg lub xyoo los no xwb ntag na, thiaj muab tham no rau peb ib tsoom Phooj ywg uas hnub no peb los so es peb tsis mus ua hauj lwm es tag kis peb mam mus ua hauj lwm ces peb mloog ua kev lom zem xwb na, kom sawv daws noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau cov phooj ywg.